Mutume nigo abagakubwaterana n'ekyombe gya Dentist for Africa nabo igo goikirana asenya gitari ya kyonyo eliokorwa obolingoria nabo igo obobwene abwa bosa asensemo ya maino okwana abamenyi benseme yo nigo bagokera egetambukirekyo ase abange babagwesokya elinde goikirania omurobelyo yo ase kulinde babolia Michael kweneke buna goikirania ale chira chaye Mulikito amisi Josephat na mange. Buna enjira eyemo yogo tingia ekerengo kyobo chenu ime wadi ya Masige East bono niga abisi yomo MCA Michael Mutume tenyara kobage kobwatera no botenene bw'enyagitari ya kyonye likwenekya burabanyara koba kwenana obubwene gochia ase abamenyi be wadi yo ababwate umuchando bwa maino. Na nchenko irali bageliga asogotebya abanyagitari baito bakoru Dentist for Africa ngambia mono asogocha korwali abantu baitaiga ba Masige East. This is not the first time bachira iga lero na inde nelia kabere last week mbalenga iga balenge kyobegi abantu baito barwaliwe so far bono iga abantu baikiro almost over 100 by satano eye koronga abantu baito mbaga ne this kind of services ndocenga obubwene bwise kobege koerekero mental health muna maino bono na bakunyara gwekorere gasi yaye na kogendera buya no ene mubiro ko babuya unyara gukore gasi yaye buya rigereto abuna ende togokonya twakiane no butaka bwa abantu ekoerekera maina gwati abantu bari kunyara gukora gasi yabo no gusomia abana mbakunyara no kurageria abana mbakunyara Kuringana na Gloria uyo ore oyo mobo banyagitari kurwa ase kyombe kyogia Dentist for Africa nigatebiro murobiri uyo unyara kobogo ikera amagani y'abantu ao ase biganyare kobaga kuro basemya ng'abantu banyara kobaga gwesokya eligo ikera na asinyagitari ase kirenga gyokolingorigwa obacheni wa mainabo. Today we offer treatment for the patient, we make checkups and also extractions, but everything apart from extractions we can't do today. We tell the patients and then they can come to the hospital for like cleanings and fillings or more extractions. It's very important that all people brush their teeth twice a day and come to a check at the hospital at least once in a year so we can see if caries or cavities start to Nonye nabo abange babamenya baikirana asenyagitari nigo bagokera emiremo emiya yo mwemsi abo nakomosaba anyara kobaga kwenekia aguhenderere gwikirania chira chamagendero sione mitume na ayembia mono monenone asengenje kwariko batoto kororo tiari kunyarikana no mogabana na tunyore gocha asengenje no gendrete goturwanirira tigo no monena gendere gokurwanirira butambi nande no tuli maiga yao mbia mono bande ntware kwenyaro chibosongo lakini gwakore gento kiamana abangi na baikira baikira ndoje mbane tukurusi wa maino mbia mono bakina mbia mono umwesi migo nyasa komenta chinguru no mwemsie Mutume esegasi no mokora nyasa komenta chinguru na mande buta mwana toto konya abangi na baita bakotu batari kwenyaro none chigwiricha lero twarira makumi ba ikereirwe angega iga asenyagitari yaitu so mbuya mono Michael nyasati gagosen okobolia kwabo gochia somwa mse Michael Mutume nokoneke buna unyale ko bagakorambalia na goikera abanyagitari bamato amagoro elinde bara banyara ko bakonyora obubweni obwo aseboigo abisi yo MCA banyara ko bakobolia eira ngabanyara ko bagoikirania amagendro ao gatiabo obwagachi bwechipara abantu baitu na ende mbaru ngoruara bale amato abande batari koigwa bono kwale koleta nanda banyagitaria ababache kunyaka bagotokonya ase amato nabo abantu baitu barabanyaka bakoigubiya iga gorengera bukia eye gore jinsa kubuka satisa oso akorengera ngia konya abantu bae buna bona chipara urimire chipara nyabitega nale mepara masisi goma kuchimate mpaka uchiria matumo ino nale mepara igorende nagenderete Bituko rero ekyombe kia Dentist for Africa niyo kenyara ko bigikirana asenyagitari ye kenyara ko bikomerana nagati yabamenyi yasemeye gati yabo kwenekia buna abanyara ko baba kumba mwenia omuchando bwa maino nabo igoko baegeria chinjira baragendera ko bakorenda amainabo Kuri Patrick Taseni kia Ndizi TV kurwe nyagitari ya kionye yegotoka ime ward ya Masige East constituency ya Bobasi County ya Kisii Literana Josephat
Hamisi.